Keu 12, kum 2023, sum mai nchat tingchua, ntak 10, tingchu lat ra. Jubilee tingchu taige wangdui kam ra, ngua ra, AG Rangding Kuame, Secretary Azang Seidimbe Kuame, Jubilee nsumbe ra, kelua ra kena kechingme. Jubilee tingchu lat ra, Reverend Jonathan Pame, Executive Secretary CST Synod. Leuhai Jubilee Choir, kaklumbe bam ra. Aipau chang pesin perin tew ze, tingchu lat ra peu ne, sumbe lu chang ge. Ta tew la ra. Be, nang sum kua peneu di be ni du rang kiai de. Achum de suna ga nei, ko. Pengi chang di beting kum, Jubilee tingchu la rap so ge ne rau sam, ke ne be. Tua be leu, 23 gu, kat kene, suk bam ya ke ra. Tingwang â a hangge meli reipeu lei, I ’nsang lak ze bam ra mak lei. Timpei ka'ndiak ra bam ge pa ne achu tei ’nzei kau ga lei. Hedui kering chungmang bambe ge pa ne achu ngauwang. Teureime bambe gene nang ne achu a suage mâ tew rabe bam teleu gai lei. Nang ne a pei ge tau di mak kai bi lei. Kum rengeu chang de lei be. Chi ra hangge tingchu sumaibe. I Reverend Jonathan, Executive Secretary, CST Synod ne, chuna ’nchat, mai zie ’ngkai, ’nchat 10 pi hige, pepeu, pena, Zadukan chi zinei ne, lat kai de lei. Presbyterian Herakiangna Ndeulua, Gospel Golden Jubilee. Kum 1973 gene, kum 2023. Sampui, Hera gu sam â a ’mpui hangge kebabe lei, ketuabe lei, 119, pedum 105. Sabe peu, Reverend Zuhingbe Pame, Christian Gudraipeu, Pau Lunggalang Zenme. Chusum latpeu, Reverend Jonathan Pame, Executive Secretary, CST Synod. Latbe mai, hezie ’ngkai, keukeu 12, 2023. Sumgaime, PC Ndeulua, Zeme Presbytery, CST Synod. Tingkum pairing ze bam ma ga gan gospel sam. Kong sang ai ze. Tingkum pe pai te chap ka di beli gum ze mai da kachang de ga. Aning gu rakiangna aige kum ring ye tang di be ziegene. Na ga nui ni le tingeu di be ko, nung sua ke teu dia ze, anui si be nung su tu tu be le tu gau. Chigum ze, namai ga nui, Jubilee, chu sung mai be ze. Chunai rehei hang dai ra be ge. Hangge, ai, mi ba ba kala kam ba program kupi ge. Leu number, leu kan chibe, leu number hai medai ze, leu ze kechum leu bang e. Nreulua Gospel Golden Jubilee. Nreulua Presbyterian Rakiangna gu Gospel Golden Jubilee keduibe gene raulube ze kelia gai ra de lei. Christian gu railangbe rasam Paul Lunggalang Zenme kelak ne Nreulua ge Christian gu railang de lei. Paul Lunggalang Zenme ne pai Nchielung le ngame ze kelak tew de lei. Christian tew mak ge name mpeumi hangchum â ga di de lei. Zai Christian gube ting ge pe name mpeumi hangna zai mpuimi hangsena bam lei. Ka'nsibe tâtew gaime. Preacher Kileting Kuame Nreulua, Preacher Sapting Pame N Kubing, Preacher Nailungbe Zenbe Hokai Kungchi. Raki tewbe rasam. Nreulua ge rakiangna beichu gaibe ting ge Nziebak District ge bam lei. Zai raki tew ra Presbytery ge ki lu ze kum 1975, 77 lungge nggaiki tew gai lei. Chuna raki tat bambe raki ze kum 2008 ge Presbytery ge raki tew ra ki gutbe luigum ze Presbytery ne lu gai bei de lei. Chipau luigum ze chuna bambe raki tewchu kadai de lei. Presbytery ne herakiangna kechîngpeu hangge tew'ntip kaibe. Chîngpeu Ilangbe Zenme ze Lua 35 Zeme Presbytery ndui kum Arik reu sena, kekeu kena, kum 1991 PC Lodi gene, tew ntip gai de lei, B. Akina chingpeu Yongbe Zenme ze, lua 53, Zeme Presbytery ndui, kum hezie 22, kekeu kena, kum 2009, PC Lungiram gene, Reverend Joshua Zenme, moderator ne, tew ntip gai de lei. C. Rakina chingpeu Rangding Kuame ze, lua 65, Zeme Presbytery ndui, kum hezie 14, kekeu kena, kum 2021, PC New Borough Haflong gene, Rakina chingpeu Isinlakbe Zenme, moderator ne, tew ntip gai de lei. Rakiangna Kelakriak, kedabe, Rasie gene, Christian gutbe Kelakriak, 9. B. Christian kelak gene kelak sampatbe Kelakriak 9. Pelane, Rakiangna Kelakriak, 18. Hepeiriak, nang bamme hepeiriak. A, mpeumi, 38, B ge, mpuimi, 45, pelane, 83. Kelua rasam, nreulua kelua, recognize tewbe tingkum, 2004, kum 2004. na ’ntak bambe mai ramme ze, ningnui hangge kum medai ze sekui pat rabe hangge zeu. Chidezai pasenabe keu gu hezie pa kereube mai ge, geiluî kekuâ kechibe ningnui mut kehua zia gai ra lei. Kelunbe râtewbe mai ge ningnui ram huâ ziege, geiluî kekuâ ningnui mut kehua sat ke kai ra lei. Zai pa rengeube tingkum ze ningnui tew'nchi ra lei. Zai heram huâ ziege kelungme leine dage lungzeu ne tew rabe rasam sa ba gai ra lei. Chipau tingkum ze ningnui hangge Jubili chang ra de lei. Chipau hî ge ningnui haimena ne ningnui gu herambe heleu wang dai gu, zai ningnui kilambe heleu wang dai kam gu lei. Ningnui hangge chi pa rengeube kum ze Jubili chang ra lei. Chipau kum lungge nang mâ helei ling ra mak, runne puakpatbe bang rachi du gat ra mak, teleu ta dibe grepchî merie gu pechî du kum dui ra mak lei. Chipau kum mâ Jubili di daseu, chipau kum ze ningnui hangge ka'nchibe chang ra lei, ningnui heram gene ’nchipatbe ze tew ra lei. Judame ne Judaism kacheube tingna siene Jubili reibe rasam ramme aize de lei. Zai anui gu sampui, sambam kia gai de ra, Getuabe leu 119 pedum 5, 105 ge bambe kia ra. Ning sam mâ a pî hangge kachâ lei, zai a ’mpui hangge kebabe lei, chize I deseu gai lu ze tew'ntip kai de lei. Ning gu hingde tewgaibe kapelingbe ramme ze I reimi le ra hangge zeu, 106, 105 bam sam kia de. Samibe kia gaibe, tewbe na hangge kegibe chang ra pei ra ne hingnam mai lau. Kakellumbe bam de. Kellum lei anui peu ring ze bambe, anui wang Jisu Khrista. Presbytery, Loram Presbytery. Reverend Haidel Pame. Ezi Yongbe Zetme. Sui ze sap kai da. Ling Kamlakle Neme. Ezi Ditungbe Zetme Lungzeuram. Nage, Zaikangram, Zaikanna lam gene, misui ze tei ra da, aige. Misi Lungzeuram. Si Kenoilo. Hera gu gospel wangsang gaibe gu Golden Jubilee kahangibe ge, anui du wang herua lu ze, ngi nsam ra, ngau lube ziegene, Hera ze tuâ lei. Presbytery lam gene mâ du mi kela lei ze, i rang ga da. Lesu, aige anui gu Executive Secretary benai, i ne, Presbytery kelei tew ze, zai Presbytery gu kela chang ze, nai kum ne, zuwang aibe ze, chize, mi kela chang ra de lei. Anui gu Jubilee gu sampui gene, Hera gu sam â, a mpui hang kebabe lei, kacheu gum ze, pei, namai gene, esot te hang, ne rabe ge, naimipui leine ge, Jubilee gu sampui ne, ningnui ze pei ze ngua tat ze bam ra de lei. Zai, mai, apau naimikpui, ngau lube luigum ze, herakiangna lung ge, ai, pename dage, Jubilee gu hingnam, pei wangchang ra hang, Hera, anui wangpeu ne pei nam kai lau. Amen. Tei gai za, tei da. Ne, Presbytery lam gene wang laime, kedeume ne, anui nai, Shillong gene, pat chang ze lamui de lei. Mâ, du anai ramme pei ra ga de lei. Kane ningnui ne, Jubilee ngeu tew ze wang gai bibe ziegene, ai kelei tew ze, ndeu lome kelei gai ne sapchu ze, a sui brasam ningnui peireige sai de lei. Puinung ramme ne, chuna kela pei wang ramme ze, penui ne penui lai gai ze, pai tak gai bibe ziegene, kela du pei, ra kat ra ngeu du, zang ne tew di de lei. Peirei du misui sa. Jubilee hi ge wang ze, hi lu tei lume leine dage benai, ningkiangname leine dage, ngua nai ze pei ze bam la. Rakiangna chingme bau ne, ze wang di lu ze, ze di lu ze, pei ra di de lei, ze pei ko da. Sana, kilo rakiangname ne, kela kepi, de lo rakiangname kepei bi ziegene, pei ze penui peireige running name ra de lei. Lage, kum ringeu, Jubilee, ni ra chang di de lei, kacheube anui Haflong Hill ge du rangchang de chi chang ai la leu da. Keza misui di da. Aidege sui anui du chi chang ai de.